Ежегодно на детские талант-шоу приходит и участвует около 500 детей. Поэтому в этом году мы ожидаем никак не меньше наших участников. Поэтому мы детей ждем с удовольствием, проведем его, сделаем отборочные туры и надеемся, что, как и планировалось, в декабре месяце мы проведем завершение этого конкурса грандиозным, масштабным гала-концертом. Bizge balalar kele, kimerde olar utançaq, kimerde sıqılalar ve biz teşkilâtçılarnıñ maqsadı, vazifemiz, vazifemiz olarğa yardım etmek. Olar istidatlı, tecribeli yırcı, oyuncı degiller, amma bizim vazifemiz, şu balalarnı istidatlı, belli yıldızlarımıznen tanış etmek, olarğa yardım etmek, qol tutmaq ve bu yarıştan keçirmek.